Nasza ekorewolucja zaczyna się w małej miejscowości nieopodal Łodzi, w Strykowie. Tutaj ma siedzibę wiele przyjaznych nam firm i instytucji wspierających nasze pomysły i działania. Jedną z nich jest Tesco, które poprzez swoją akcję zainspirowało nas do myślenia i działania ekologicznego. To właśnie Tesco zasiało w nas ziarno niepokoju twórczego. Wiemy, że wszystkie pozytywne zmiany, także te rewolucyjne, powinny najpierw zaczynać się w naszych głowach i sercach. Naładujmy więc naszą pustą przestrzeń pozytywną siłą płynącą z naszych serc i rozumów. Przelejmy to na papier. Niech nic nas nie ogranicza. Myślmy empatycznie, myślmy ekologicznie. Teraz zlepmy naszą symboliczną, ekologiczną kulę pozytywnej energii. Idźmy z nią do ludzi, toczmy ją do innych mieszkańców Strykowa. W trakcie tego rozmawiajmy, przekonujmy, słuchajmy. Dotrzyjmy do kolegów, rodziny, znajomych. Myślmy empatycznie, myślmy ekologicznie. Wszystko zaczyna się w ludziach. Jeżeli to zrozumiemy, zrozumiemy także otaczające nas środowisko. Nasze drzewo już zaowocowało. Świadczą o tym akcje. Zbieramy tonery, by ratować konie. Zbieramy plastikowe nakrętki na wózek dla chorego Filipka. Sadzimy żonkile, by pomóc w budowie nowego hospicjum. Zbieramy puszki aluminiowe, a za uzyskane pieniądze kupujemy karmę do schroniska. Zbieramy makulaturę, by dostać w zamian sadzonki drzewek. La viva rewolucja!